kasih diri kita Nani agil kaya kapuai bati koi mandendanganyo oh lalai mandendanganyo oi karam delari jore tiyo naga malam tabila rasuama yang lakukan lamu oh lalai lamu mereka harap delari jore niyo anak kabatang bayaru anak surah dari baru ini lagi mawuran Allah kosan makan ayam marudang malam silakan laki-laki kapanan kini di dapur dalam mereka lama di rumah ini indah jawaban jalan kaki yang sampai nilai surang laki-laki nangka kadang mela jauh kalau tahu oh ayah kalau tahu de ayah lain singaman laki anak batang ini Datua baru datua naik ale ati
banda namoriño Wairio banda wayana tua ganyo Oh lalai la tua ganyo Kanua jatuh laiba jawe tipadi denai jatuh sajo Oh lalai oi surang sajo oi karam delai jore niño Lama-lama nasi bayar jatuh semua. Ya, bantu belum ada minum setengah juta 7 hari itu nyawa 5.000 lah adik ipar Bang Widi aku tibo kan tuk mama agam ko masa ada tekan tu sudah ikut kena mak ni nanti kurai Dari pulau Rakato kurai Demam marena nana mintanyo Kakak ipa kanai pulau Oh lalai pulau Ko indah benar rapi makai tanpa digurau Allah Namadura histori singala voenane masa valena sakti di baruma maratwa vandaralleyo oh lalai oi baralleyo apa tu ni sampai lupa ya ayam panayaranlah ilanan wa idu irimayo kini buku abara sorita lingo oi karam delari jore niyo di live dia nggak bisa keluar.